No tuaj saib nplej, nplej twb daj kawg li lawm, nplej twb daj daj zoo hlais lawm. Mas cov kwv tij, Vajtswv txoj lus hais tias cov nplej siav lawm muaj ntau, tab sis cov neeg uas yuav hlais muaj tsawg. Yeej muaj tseeb tiag li ntawd tus kwv tij. Cov neeg uas lawv xav los ntseeg tus Tswv Yexus muaj ntau kawg nkaus li, tab sis peb cov uas yuav mus qhia coj lawv los ntseeg tus Tswv Yexus muaj tsawg kawg nkaus li. Mas yog li no, kom koj thiab kuv peb sawv daws, peb yuav tsum rau rau siab, rau rau siab mus xa txoj moo zoo thiab. Qhov peb mus xa txoj moo zoo ntawd yog qhia txog koj txoj kev ntseeg ntag. Yog koj ua ib tug neeg los ntseeg, tab sis koj tsis kam mus xa txoj moo zoo li, txhais tau hais tias nyob rau hauv koj, koj muaj ib txoj kev ntshai. Koj muaj ib txoj kev ntshai, ntshai tsam yus mus ces yus cia li mus raug thuv raug txim, tsam yus mus ces luag tej cia li muab yus coj mus cuab coj mus kaw coj mus tua pov tseg. Qhov no thiaj yog ib qho kws ua rau koj tsis kam mus qhia txoj moo zoo. Tab sis koj saib hauv Vajtswv txoj lus hauv tes hauj lwm mas thaum lawv tau txais Vajtswv tus Ntsuj Plig lawm, mas lawv muab siab tawv qhawv thiab xav mus qhia txoj moo zoo, muab siab kub lug mus qhia txoj moo zoo no na. Yog li ntawd kuv xav kom koj thiab kuv peb na, peb yuav tsum kub siab lug mus qhia txoj moo zoo thiab. Cov nplej uas daj daj thiab nws siav zoo hlais li no lawm mas nws muaj ntau kawg nkaus li. Tab sis cov neeg uas yuav mus hlais ntawd nws muaj tsawg tsawg cov kwv tij. Yog li ntawd koj nco ntsoov txog zaj no hais tias yog koj hlub koj tus Vajtswv, yog koj hlub koj tus Vajtswv tiag tiag, ces koj yuav tsum tso koj tej qav tej num tseg, lossis tso koj lub nyuag neej tsis muaj qab hau koj tseg es mus hlais nws cov nplej. Mus hlais nws cov nplej yog mus hlais li cas? Mus hlais nws cov nplej ces yog koj coj txoj moo zoo coj mus qhia rau cov lawv tsis tau hnov lawv tsis tau paub. Koj yuav tsum mus saib cov uas lawv nyuam qhuav ntseeg es lawv cheem tsum Vajtswv txoj lus, koj yuav tsum mus qhia Vajtswv txoj lus rau lawv. Cov nplej uas nws siav li no lawm nws muaj ntau ntau, tab sis cov neeg hlais mas nws muaj tsawg tsawg. Mas kom koj nco ntsoov li ntawd, cov kwv tij, Vajtswv hlub peb heev. Vajtswv xav kom peb yuav tsum hlub Vajtswv thiab. Vajtswv nws hlub peb, nws muab nws txoj sia los tuag theej peb lub txhoj. Vajtswv txoj lus hais phau ntawv 1 Yauhas tshooj 3 nqe 16 tias, qhov peb paub txoj kev hlub yog li no, tus Vajtswv nws hlub peb kawg li, yog li ntawd nws thiaj los tuag theej peb lub txhoj. Tsim nyog peb sawv daws yuav tsum txaus siab muab peb txoj sia no coj mus theej peb tej kwv tij sawv daws lub txhoj thiab. Yog li no koj los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, nco ntsoov koj yog ib tug ntseeg lawm, tsis txhob txaj muag mus qhia txoj moo zoo, tsis txhob txaj muag qhia txog koj tus Tswv Yexus txoj kev hlub rau lawv. Es koj qhia rau lawv, lawv tau hnov, lawv tau txais, lawv dim lawv lub txim, lawv tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, yog ib qho zoo. Es koj tsis kam qhia txog tus Tswv txoj moo zoo li, kuv hais rau koj, tus Tswv Yexus hais tias yog koj txaj txaj muag qhia txog tus Tswv lub npe hauv lub ntiaj teb no ces hnub tus Tswv Yexus rov qab los na, nws yuav txaj txaj muag lees hais tias koj yog nws tus me nyuam no rau Vajtswv thiab no na. Mas kom koj nco ntsoov li ntawd, yog koj ntseeg Tswv Yexus tiag tiag lawm, thov Vajtswv kom koj muaj siab tawv qhawv thiab kub siab lug mus qhia txoj moo zoo, mus coj neeg los ntseeg tus Tswv Yexus, mus coj neeg los ua ib tug neeg zoo. Koj tsis pom lub ntiaj teb no los puv nkaus li tej kev phem, tej kev txom nyem, tej kev iab kev khwv, puv nkaus li tej kev mob kev nkeeg, tej nyuag kab mob txhua tsav txhua yam tshwm sim tuaj, ua rau lub ntiaj teb no peb twb tsis tau luag nyob li lawm, ua rau lub ntiaj teb no peb twb tsis pom qab tso pa li lawm. Qhov peb pom qab tso pa ces yog peb muaj tus Tswv Yexus nkaus xwb na, es peb tau lub pov haum zoo npaum li no na, peb tau tus Tswv Yexus yog qhov chaw tso siav tso pa li no na, es koj cia koj ib leeg tau xwb los? Koj yuav tsum mus qhia thiab, mus qhia. Yog ib tug neeg dhau ntawm koj mus lawm na, es nws tsis hnov txoj moo zoo mas koj yeej mob koj lub siab lub qawv li na. Koj lub siab yeej mob lub qawv hais tias tam tseeb no tus Tswv, ua cas kuv tsis hlub koj, es koj tus me nyuam no, es kuv cia li cia nws dhau mus dua nws tsis tau hnov txog koj zaj li na. Ok, mas koj yuav tsum tsis txhob mus tham tham lwm yam mas. Txhua ntau kuv pom cov ntseeg los Yog ua noj ua haus ua liaj ua teb ua qav ua num dab tsi mas tham, yog tham li ub tham li no, tham kev ua liaj ua teb, tham kev ua sib taug xaiv li ub li no, koj tham kuv lub qe kuv tham koj lub qe xwb es nej ho tsis tham txog Tswv Yexus li. Kuv xav kom nej cov niam tsev ua teb qhov twg los nej tham txog Tswv Yexus zaj. Yog nej coob coob leej ntseeg muaj ib tug tsis ntseeg los nej coob coob leej es nej qhia Tswv Yexus rau tus tsis ntseeg ntawd mog. Ho lawv coob coob yog tus tsis ntseeg es koj ib leeg yog tus ntseeg no los koj yog tus ntseeg ces koj yog lub teeb ci. Es koj qhia txog tus Tswv Yexus txoj kev tuag theej peb neeg ntiaj teb lub txhoj thiab nws sawv qhov tuag los lawm li cas, koj tham rau lawv mloog. Muaj 10 leej tsis xav mloog tab sis muaj ib tug nws xav mloog os. Koj tham rau lawv 10 leej mloog es 10 leej ntawd nws yeej tsis txais yuav tus Tswv Yexus tab sis mas muaj ib tug ntawd nws yeej lees hauv nws lub siab yuav tus Tswv Yexus lawm. Kuv qhia rau koj, lawv xav dim, lawv xav tau txoj sia, tsuas yog dab khoom hauv lawv lub siab es lawv tsis qhib siab li xwb. Tab sis mas yog koj rau rau siab qhia lawv, qhia thiab qhia, qhia thiab qhia, ces yuav muaj cov lawv tau los ntseeg, lawv tau txais txoj kev cawm dim lawm thiab. Mas kuv xav kom koj nco ntsoov li ntawd no tus kwv tij, yog koj hlub tus Tswv Yexus thiab kub siab lug hnub no lawm tod mus qhia txoj moo zoo thiab mog. Txoj moo zoo kuv twb qhia rau nej lawm hais tias nws muaj hwj chim pab tau kom peb tib neeg no dim peb lub txim na. Nws pab tau kom peb dim peb lub txim. Mas yog li ntawd tsim nyog koj na, koj thiab kuv peb cov ntseeg na, peb yuav tsum kub siab lug mus qhia txoj moo zoo na, kub siab lug mus qhia txoj moo zoo, kub siab lug mus tham txog Tswv Yexus zaj rau lawv no na, kub siab lug mus tham txog Tswv Yexus zaj rau lawv. Tham thiab tham, tham thiab tham ces koj tham ib zaug ob zaug peb zaug plaub zaug ces tau ntawd mus ces lawv ua cas, lawv yeej yuav tsum muaj cov los ntseeg xwb na, lawv yuav muaj cov los ntseeg xwb. Mas kom koj nco ntsoov li ntawd, koj tsis txhob txaj txaj muag. Koj tus Tswv Yexus es tuag thiab sawv qhov tuag rov qab los na es nws pub txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau koj na, es koj yuav tsis txawj ploj tsis txawj tuag li na, es koj txoj moo zoo no es nws zoo tag mus no no, nws muaj hwj chim tag mus no na, es koj tseem txaj muag thiab. Nim yog koj mus qhia tej txoj nyuag moo zoo, tej txoj moo dag los koj txoj moo zoo yog txoj moo zoo tiag tiag, hais txog tus Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los lawm tiag tiag. Nws sawv qhov tuag rov qab los thiab mus saum ntuj tau 2021 xyoo no lawm, kom sawv daws paub sawv daws los ntseeg na. No yog hais rau peb cov ntseeg yuav tsum tawm mus qhia txoj moo zoo thiab. Thaum koj mus qhia qhia lawv los ntseeg lawm es koj yuav ua li cas thiab? Tej zaum koj nyuaj nyuaj siab, tej zaum koj yog ib tug tsis tau ntseeg, koj yog ib tug nyuam qhuav los ntseeg na, es koj tsis tau paub li. Koj mus qhia qhia lawv los ntseeg lawm, mas koj tsis paub hais tias xyov koj yuav hais li cas li lauj lawv thiaj los ntseeg na. Tab sis kuv qhia rau koj, ntawm no yog xya yam kws koj yuav coj lawv lees yuav tus Tswv Yexus thiab. Thaum koj mus qhia lawv na, koj mus qhia lawv thiab lawv los txais yuav tus Tswv Yexus lawm, ces koj muab lawv coj lees yuav tus Tswv Yexus. Thaum koj mus qhia ces qhia li cas? Koj mus txog tias phooj ywg, ntawm nej no es nej puas tau hnov txoj moo zoo os? Nej puas tau hnov txog Tswv Yexus tuag theej neeg ntiaj teb lub txhoj sawv qhov tuag rov qab los? Lawv tias tsis tau. Yog tias tsis tau ces kuv qhia rau nej mloog na, kuv tham rau nej mloog. Kuv kuj tsis paub ntau thiab tab sis kuv paub yam qhov kuv los ntseeg os. Thaum kuv los ntseeg ces kuv hnov txoj moo zoo hais li no mas hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv tus tub uas Vajtswv tso los yug ua neeg rau hauv ntiaj teb no los tuag theej peb neeg ntiaj teb lub txhoj thiab peb hnub tom qab ntawd Vajtswv tsa tus Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los lawm. Nws tseem muaj sia nyob thiab nws nyob ntuj ceeb tsheej lawm, ib hnub nws rov qab los tos peb cov ntseeg mus nrog nws nyob saum ntuj ceeb tsheej. Tus Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los lawm muaj tiag tiag. Tus Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los lawm muaj tiag tiag li. No ces kuv los ntseeg nws mas kuv thiaj tau lub neej kaj siab lug, kuv los ntseeg nws mas kuv thiaj li dim lub neej kws ua dab tauj dab qhev. Vim li dim li cas? Thaum kuv tsis tau los ntseeg na mas kuv lub neej mas kuv yeej tiv nib ntau ntau tsav ntau yam, ntau lub yeem ntau thaj neeb ua tsis tau li mas yus txom txom nyem ces ua tsis tau li no los mas yog ces yus los ntseeg kiag ces yus dim kiag lawm no na. Yus mus tham yus lub neej li no rau lawv. Ces thaum yus los hnov kiag tus Tswv Yexus ces yus cia li dim tej no, yus cia li tsis tau ua tej no lawm, mas yog ib qho Tswv Yexus hlub yus, Tswv Yexus pab yus lawm no na yog. Ok, ces koj coj coj lawv lees yuav Tswv Yexus, coj coj lawv, qhia lawv tag ces lawv tias, Ua koj puas nkag siab thiab? Yog nws tias nkag siab thiab, nkag siab ces koj kuj tias, Yog li ntawd koj puas kam lees yuav tus Tswv Yexus ua koj tus Vajtswv? Yog koj lees yuav nws ua koj tus Vajtswv, koj yuav dim koj lub txim, koj tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Yog nws tias kuv kam, kam ces thaum no koj yuav ua li cas thiab? Kam ces koj nco ntsoov hais tias xya yam kws koj yuav ua ntawd yog li no na. Ib, koj hais tias, Tswv Yexus, kuv paub hais tias kuv yog neeg txhaum, kuv thov lees kuv tej kev txhaum rau koj. Thov koj zam txim rau kuv tej kev txhaum yav tag los. Hnub no kuv qhib siab qhib ntsws txais yuav tus Tswv Yexus koj los nyob hauv kuv lub siab, koj los nyob hauv kuv lub neej. Thov koj los ua kuv tus Tswv Cawmseej, thov koj coj kuv lub neej mus raws li koj siab nyiam. Thov koj muab kuv lub npe sau rau saum koj phau ntawv uas muaj sia zeem nyob saum ntuj ceeb tsheej. Kuv ntseeg, kuv taij thov hauv kuv tus Tswv Yexus lub npe. Ok, koj nco ntsoov xya yam ntawm no. Nco ntsoov hais tias koj muab lawv coj lees yuav Tswv Yexus li no tag, ces koj thov Vajtswv rau lawv, muab lawv coj mus ua kev cai raus dej nawb. Peb cov ntseeg tsis yog tias ntseeg mus ntau xyoo mas ua kev cai raus dej, ho Vajtswv txoj lus ces yog ntseeg ces coj mus raus dej xwb. Es muab lawv coj mus ua kev cai raus dej, ntseeg kiag ces ua kev cai raus dej xwb, tsis yog hais tias koj ntseeg cia ob peb xyoos saib nws puas yug dua tshiab nws mam li ua kev cai raus dej, tsis yog li ntawd. Kav tsij muab nws ntseeg, yog nws twb txiav txim siab ntseeg ces nws yeej txiav txim siab nrog Tswv Yexus tuag mas, ces koj cia li coj lawv mus ua kev cai raus dej thiab. Ces ua kev cai raus dej tag koj thov Vajtswv pab rau lawv xwb. Ces yog li no Vajtswv yuav hloov pauv tus ntseeg ntawd nws lub neej lawm. Mas kom koj nco ntsoov li ntawd, es koj nco ntsoov mus hlais Vajtswv cov nplej os mog. Vajtswv cov nplej siav siav cuag yam li tej no lawm na, Vajtswv cov nplej siav siav daj rhuv li no lawm, es rau rau siab mus hlais nplej thiab. Txawm hais tias koj nyob rau qhov twg, ua liaj ua teb, ua noj ua haus, ua dab tsi los nco ntsoov hais tias koj piav txoj moo zoo rau lawv hnov lawm no ces yog koj tab tom hlais Vajtswv cov nplej na, koj nco ntsoov li ntawd. Es thov Tswv Yexus foom koob hmoov rau koj. Hnub no kuv coj koj tuaj peb tuaj kawm Vajtswv txoj lus hais txog hais tias cov nplej siav siav li no mas nws muaj ntau kawg lawm, tab sis cov neeg yuav mus hlais ntawd nws muaj tsawg tsawg. Es thov koj ua ib tug mus pab hlais nplej thiab os na. Thov yog koj hlub Tswv Yexus, koj ntseeg Tswv Yexus tiag tiag ces thov koj mus pab hlais Vajtswv cov nplej thiab. Es koj mus hlais Vajtswv cov nplej es txawm koj tuag no los koj tau nrog Vajtswv nyob. Koj hlais Vajtswv cov nplej koj tuag lawm no los koj tau txoj sia mus nyob saum ntuj ceeb tsheej, es yog ib qho zoo heev li. Es kuv ntseeg hais tias tom ntej no yuav muaj cov mus pab hlais Vajtswv cov nplej muaj ntau ntau. Thov Tswv Yexus foom koob hmoov rau koj tus uas tau hnov zaj video no thiab, kom koj cia li loj hlob ntawm sab kev ntseeg, es koj cia li kub siab lug mus hlais Vajtswv cov nplej. Vajtswv cov nplej yog cov neeg ntiaj teb ntawm no cov tsis tau los ntseeg os. Es koj nco ntsoov mus qhia txoj moo zoo rau lawv, piav txog Tswv Yexus tuag theej koj lub txhoj, tuag theej neeg ntiaj teb lub txhoj, thiab sawv qhov tuag rov qab los rau lawv lawm ces yog koj rau rau siab mus hlais Vajtswv cov nplej lawm. Es nco ntsoov ua noj ua haus ua dab tsi ua hauj lwm rau qhov twg, nyob rau tom tej hoob koj hoob kas nyob qhov twg los nco ntsoov piav tus Tswv Yexus rau lawv mloog es thiaj yog koj niaj hnub hlais tus Tswv Yexus cov nplej no mog. Thov Tswv Yexus foom koob hmoov rau koj. Lwm zaus peb mam li sib ntsib dua.